Hallelujah. Caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Pathian, kan Pathian a ṭha le Lai holh a holh kho lomi zong in kan holh ve. Nihin zong hi Kan senior pastor Reverend Dr. Duh Kam nih a chim bantuk khan kanmah Mizoram Lawngtlai lei Laimi kan Khrihfabu le hika USA ah ummi CBC USA hna hi 2012 thawk khan teni pehtlaihnak kan ngei i mah hi kan Lai kan miphun nih zong hin a ṭhanchopi ngaingai si. Hiti bantuk i i pehtlaihnak kan ngeih hi kan Khrihfabu lawng si loin kan ram kan phun zong khin nuam kan ti, kan lunglawm ngai ti kha kan hruaitu hi bang i mawhphurhnak ṭuanvo latu te cungah khan kan lunglawmnak bia kha hmasa bik ah ka chim duh si. Cun nihin ah hika ka dir khawhnak caah CBCUSA hruaitu hna nih program an kan tuahpiak i cu mah cu a tlamtlin khawhnak ca in kan pastor hna, kan upa te hna nih nan siangpiak i tihin caan hmang kho ka si i Khrihfabu he tihin caan kan hmang kho ruangah hin ka lawm taktak ti kha a chapa ka chim duh si. Cun ni ah hin pummi hi kan tam ngai, mah hi ka lawmnak a si fawn. Cun mino pawl hi, mino ka ti hi mino nan si maw cu ka theih cia lo le, kan ni cu mino hi ṭhutnak a hran deuh hin an nei le mino hi an tam deuh in ka theih le mah hi lawm um ngai. Khrihfabu siseh, miphun siseh kan ṭhanchonak ding ah hin tutan cu mino pawl nih hin responsibility hi kan ngah deuh ti kha si. Ticun kan caan kha pathum le cheu tiang si i tuhin pahnih le cheu si, caan kha hnawh deuh in kan hman la le asinain chim ding lah tampi ka ngei. Pathum le cheu cun kan dong kho ding cun ka zumh. Ka min kha Bizazawn a lai ti si. Kannih Mizoram ah khin Lai miphun hi hmusit deuh kan si cu. Mi nih pawichia an kan timi kha kan si. Kannih cun kan chiatnak zong cu kan theih lo. Pawichia an kan timi kha kan si i mi hmuhsit kha. Mah hi kei zeitin ka chim la, kan holh kha ka thiam lo ruangah na ka ti, fak ka ti ve tuk le cu ruang cun kan phun min hi ka dirpi ve lai ka ti le ka min ah hin Lai hi ka chiah. Mah hihi Pathian nih thluachuah i North East kan ti India ram kan umnak ah khin state pasarih Khrihfabu mino pawl i fonnak ah khan hruaitu pakhat ah Pathian nih ka thiah ve le tikhan hruaitu ka van si tikah khan an duh maw duh lo maw mi nih khan bisa zawn a lai ti kha an chim kha herh ve le atu hin cun Khrihfabu kan dir nak Khrihfabu kan dir zong hi a ṭhahnem ngai kan phun caah ti khan mi nih Laimi kan sinak kha an theih ve i cun ka phun kha bawi tlung a si i ka nu lei hi hnial um a si, ka nu hi hnial um phun a si. Cun Pastor rian hi tu hin kum 32 ṭuan ve cang. Kan nu hi missionary ka si lio, Manipur missionary rian ka ṭuan lio ah ka ṭhitmi si. Kan i ṭhit deng zong ah khan a min ka theih lo mi si. Ma kha. Pathian khuakhan ni cu mak ngai. A min zong kha ka theih bal lo. A mui cu kan Khrihfabu member kha si le ka theih tho le. Sinain Pathian nih khuan kan khan piak le a nu le pa zong khan an siang lo. Asinain keimah zong amak ka khuaruahhar ngai tihin an sian lomi kha kan in ṭhit ve. Mizoram kal zong kha an phal an siang lo. Mizoram kan kal kan um ma kha si. Fa pali kan ngei i cun kan Khrihfabu ah hin hruaitu hna hi Pathian nih an kan pek le tikhan pastor rian tak bial kan nih cu bial ai ṭhenmi kan si. Bial 23 kan ngei. Mah kha kum li hrawng bial ah hin ka um ve. Bak a dang cu missionary ka kum ruk a si. A dang a tangmi kha cu zung ah rianṭuan ka si. Mah kha keimah kong siseh. Cun hika hmun nan Khrihfabu ka phan tikah hin kan unau hna nan um. Cun kan farnu Suite hi keimah far si le kan phun cu ai khat lo sinain ka pa ama pu Zakhar nih khan ṭa le far ah khan an kan tlaih le tihin Suite ka farnu si ve. Cun U Vante Van Ling biakipa an ti ma mah hi Siang High School kan cawng lio khan amah hi Mizoram ah Mizoram ah kan khua khan cathiam khan um bak lo science lei kha science teacher ding khan a hung i kan inn ah tlawmpal a um cu khawh cun kan u Kulh Thang he an inn dang anmah nih khan rawl chum khan pe lo tlangval khan si an rawl ka chum piak an pawng ka um mah hi kan u si ve ti khan hika pa siang te chungkhar zong an um kan unau hna nan um tikah hin keimah zong hi ka zalon nan Khrihfabu hi keimah Khrihfabu bangin ka ngai nuam ka ti ti kha a tlawmpal ah ka rak chim duh ṭhan si. Ticun e kan Khrihfabu kong lam kha kan chim la le kan Khrihfabu hi thong thum le thong nga hrawng kha kan si i local church kan ti hi 118 kan si. Ticun kan Khrihfabu nih hin mission Lai kan Khrihfabu hi a hram thawknak hi mission rian a si. 1953 ah khan regional council kan hmuh India cozah thawk khan. Cu mah cucu kan politician hna khan cozah zong kanmah phun tein kan ngei. Khrihfabu zong hi kan phun nih kan phun te hin kan ngeih ve lan ti. Asinain politician hna nih an chimmi ka cu tikhan zeitin kan ti la ti kha si lo le a hnu deuh ah khan 1958 ah khan revival a tlung. Revival ah khan kan nu le pa hna nih khan thawngṭha midang kan pek lai. Khika khuachak lei ah Matupi lei mah khin an ti le missionary kha pathum an thlah. Mah cucu kan headquarter BCM headquarter nih khan an siang lo. Assembly ah khan kan nu le pa hna kha an sik i nanmah nih thu thu in nanmah nih bia in hiti missionary thlah ding a si lo an ti le mah khan kan nu le pa nih khan ah kan unau hna sinah missionary kan thlah kho lo ahcun kanmah phun tein Khrihfabu kan dirh lai ti kha a si. Sinain Mizoram independent movement kha a um. Mizo Mizoram ah kan um ruangah Mizo ti ding cu kan si. Asinain kan miphun hi Chinmi Lai kan sinak hi a tlaih pengmi kha kan si ve. Ka pa ka uncle pakhat zong hi CNF kan ti Chin National Front anmah nih caan lio ah khan a um. Amah president cu si. Mah zong cu MNF pawl nih khan kan khua pawng ah khan an thah. CNF hruaitu si ruang kha si. Mah kha Mizoram ah kan um ning nan theih lomi si. Mizo he pakhat in kan um hiti a ral ah nan zoh ahcun unau ṭha te um ding khan nan kan ngaih le nan ruat. A diknak zong a um. Asinain a thli deuh ah in tong zei kan ti la pehtlai kho lomi kan si. Mah kha kan si i 1965 Independent Movement a um tikah khan Khrihfabu dirh an tim zong kha kan nu le pa nih khan an ṭih. A ruang cu MNF pawl kha meithal an put le mah hi hiti phun lam kan ti ahcun thil ṭhalo a chuak lai an ti ruangah khan Khrihfabu dirh an tim zong kha ti khan an ṭhulh le sinain Pathian nih herh a ti ruang sila 1970 ah khan a dirh a si i ti khan Khrihfabu kha kan kal cho ti kan um. Ticun 1980 1970 70 ah khan Isua Krista Kawhhran EKK kan timi kha dir. A hmasa bik ah hming cu Lairam Baptist Kawhhran ti si. Sinain BCM pawl nih khan Baptist min hi nan put ve a rem la lo an ti ruangah khan EKK hming kha an put. Ticun Mizoram Lairam khi Bawinu va nih hin zeitin ka chim la an kan cheu cu tipi chak le tipi thlang in kan um. Bawinu va chak ah ummi hna nih kha EKK cun an um. A thlang ah ummi kha cu phun hming a tlai lo Baptist ti zong kha a um lo ruangah khan an Khrihfabu kha kan zulh lo. BCM ah kan um rih. Sinain 1982 ah khan Pawiram Baptist Kawhhran ti kha kan dirh ve. Ticun Pawiram Baptist Kawhhran ti kha khuachak Myanmar an buai an buai i kan khua ah mi tampi an hung. Pu Hmun Hre te hna, Pu Thang Chuak te hna, pawi kan si lo, Lai kan si ti kha an rak chim. Ti khan kan min cu kan thleng. Cuti si cun Lai kan si cun kan ti i 1987 hrawng nin ka theih. Pawi ti kha Lai in Khrihfabu min kha kan thleng i cozah zong khan 1988 ah khan District Council zong nih khan a thleng ve. India cozah zong nih khan a pom. India cozah tu constitution ah khin pawi ti si loin Lai ti kan si. Asinain thil palh pakhat kan ngeih cu Schedule Tribe list an ti, phun min list an tuahnak kha mah kha amend ding a si cu. Mah kha kha an chim lo. Mah khan cun pawi ti khan kan um. India hian in ti khan main constitution ah Lai ti kan si. Cun Schedule Tribe list an tuahnak ah pawi ti kan si. Kan laklawh ngai tu khi. Asinain tutan tu tak hi monsoon session an ngeih lio si. Mah cun rem an tim ti kha tu kan dirhmun si. Ti khan Khrihfabu kha mission ruangah hram kan thok kan dirnak si. Ticun tu hin missionary hi 170 missionary hi kan ngei i Myanmar lei ah Southern Chin State kan ti Paletwa hrawnghrang khika khin an um i cun Rakhine State ah khin an um. Mah state pahnih khin mission rian kan ṭuan. Cun Bangladesh ah hin Maru Miria kan timi phun. Cun India ram chungah hin Assam le West Bengal, Orissa, Manipur ah khin rian kan ṭuan. Atu hin West Bengal ah hin mission field thar pakhat kan hma September thla hin kan on lai kan ti. Anmah cu Santhal phun an si. Minak pawl deuh hi an si i nga tlaih i pawcawm an pawcawmnak cu nga tlaih si. Mah kha an phun ah khan mission field thar kan on lai kan ti. Ticun home mission kan ti i kan khua zong khin tikhan mission kan nei i Chakma phun le Bru phun. Chakma cu Buddhist an si. Bru khi cu Christian an si ve cang. Asinain Khrihfabu khin an der rih le anmah nih khi zohkhen an herh ngai le mah khakha Khrihfabu lei siseh cun kan Khrihfabu nih hin sizung hna, sianginn hna, ngakṭah zohnak hna, rehabilitation center kan ti rescue center hna hi tu khin kan kalpi i mah khikhi kan ram caah thil ṭha bik kan tuahmi si. Mah kha siseh tu cun refugee kong kha kan zoh lai. Projector ah khin refugee kong kan Hi bang hin caan kan hmannak ah hin ka chim la ti kha ka ruah lo le inn lam a thok khan Lawngtlai khan kan tuahmi si lo. Hika ka telephone a ummi hmanthlak tlawmpal kha kan ti si. Mah khi a chuak cang ma? Chuak rih lo te. Chuak rih lo ma? An buaipi hlan ah Cathiang kan rel lai. Tihin kan naute hna nih tuah seh mu. Picture a chuah hlan ah Thawngṭha Mathai 21 Thawngṭha Mathai dal 21 caang 43 ah khan kan rel lai i Thawngṭha Mathai dal 21 caang 43 kan rel lai. Cucaah hitihin kan chim hna, nannih cu Pathian pennak kha chuh nan si lai i thei ṭha tein a tlai dingmi kha pek an si lai. Mah hihi kanmah Laiholh ah hin ka duh mi kha a tel lo deuh le Mirang holh le Mizo holh ah cun ka duhmi a um i Mirang holh ah khan The kingdom of God shall be taken from you and given to a nation bringing forth the fruit thereof. Given to a nation. Nation tak kha kan Lai Bible ah hin a um lo le Pathian pennak kha chuh nan si lai. Thei ṭha tein a tlai dingmi phun kha pek an si lai. Phun nation ti kha chap siseh a tlamtling deuh la ka ti le. Mah kha original text ah um deuh dan kha si. Mizo ṭawng ah chuan Pathian ram chu in hnen ata laksak a ni anga a rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang tih a ni. Chuan Genesis dal 45 ah khan sau deuh hlekin kan rel lai. Genesis dal 45. Joseph cu a zimuaitu hna hmaiah khan a sum kho ti lo i chuak dih hna seh tiah a au. Joseph nih a unau pawl kha aho a si a chim hna lioah hin ahohmanh midang a sinah an um lo. A ik kha a than caah Izipt mi nih khan an rak theih ve i siangpahrang inn ah khan thawng cu a va thang. Josef nih a unau pawl cu Josef ka si, ka pa kha a nung rih maw a ti. Sihmanhsehlaw a unau pawl nih khan an ṭih tuk i zeihmanh an let kho lo. Cun Josef nih cun, rak ka naih deuh u, a ti hna i, keimah cu nan nau Josef, Izipt ram i nan zuarmi kha ka si. Hi ram i nan rak ka zuar caah hin nanmah le nanmah sual i phaw hlah u, lung ṭhalo zongin um hlah u. A ngaingai ti ahcun nan hmai i a rak ka kaltertu hi Pathian a si i nan nunnak khamnak ding caah a rak si. Ram chung i mangṭam a tlun hi a kum hnihnak lawng a si rih. A dang kum nga a um rih lai i cu chungah cun lothlawh zong a um lai lo, rawlṭuan zong a um lai lo. Vawlei cungah hin tefa nan ngeih nakhnga le nanmah cu nan dihlak in nan nundam nakhnga le a nungmi bu nganpi nan si nakhnga caah Pathian nih nan hmai i a rak ka kalter hi a si. Cucaah cun hika i a rak ka kaltertu ngaingai hi nanmah nan si lo, Pathian a si. Faro caah pa bantuk ah ka ser i a ram vialte cu keimah nih ka zohkhenh dih i Izipt ram vialte cu ka uk dih. Pathian nih Cathiang kan relmi hna cu kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Bawipa kan Pathian, nangmah nih nan kan dawt i nihin tiangin nangmah thangṭhat kho le na biathiang chim kho dingin caan ṭha kan pek, nunnak le damnak kan pek. Kan lung ai lawm na sinah lunglawm bia kan chim. Nihin ah hin Bawipa, kan nunnak ah hin nangmah nih tinmi nan nei ti kan theih i nanmah tinmi cu tlamtlentir a si i na rian kan ṭuannak caah kan theih khawh i na tinmi bang i Bawipa, kan dihlak in a sal ṭha kan si i na rianṭuantu kan si cionak caah na thawngṭha kan relmi siseh, kan chim dingmi vialte hi thlua kan chuahpiak law tiin Khamtu Bawi Jesuh Khrih min in kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Rem lo a si lai. Zei si zongah nan theih cio le khuachak lei an buai tikah khan kan unau hna Mizoram i Lairam i a hung rami kha tikhan kan Khrihfabu siseh, uai le pawl siseh, VC siseh, kan don le an umnak ding kan ngaihtuah piak. Cun ti le rawl zong kan ti khawh te kha kan pek ve. Cun an umnak ding ah khan inn kan tuah piak i an inn kha silpaulin kan timi plastic lawng te hi si i mah cucu an ca um a har ngai i ni a sat tikah khan a lin tuk. Cun lungzarh ṭum hna cu a hmun kha a khik, zanlei ah khan a khik ṭhan. Tikhan ruahsur le a zun. Ruahsur tuk ah khan cun a him lo deuh si cu. Thli hran ah khan silpaulin hna cu a buai um ngai nan theih cio la. Mah kha an si i asinain Khrihfabu nih kan ti khawh tawk kha si. Cun hmun cheukhat ah cun chanpheu i inn kan tuahpiak zong a um. Atu khin tikhur hna an herhmi cun an inn cung chanpheu ding khi an herh ngaimi si. An umnak kip ah khin mah kha si i cun biakinn hi an herh ve le an umnak khua ah khin Dallas ah khan kan upa cheu aw kha kan hmu thei lawm um. Mah khi khi Lungzarh ṭum khua i an rak phan ka deuh i kan tuahmi si i silpulin inn kan timi cu mah khi si. Mah khin ngaleng hna cun a Thantlang le khika a chaklei mi hna kha an um. Chungkhar 20 an an um ti khan an inn kha tikhin kan tuah ṭhan i silpulin kha kan rok lai kan ti a inn kha. Asinain mah khi kan tuah i ta khin 20 family chungkhar 20 kha kan ṭhial. Cun an inn a ṭhingmi kha plastic inn ah kha kan rok lai, kan phiat lai kan ti kha ralzaam a thar khan hong ve le anmah nih khan an luah ve le ticun tu khin an hmang rih. Mah khi khi an phan ka deuh i tikhur emergency kan tuahmi si i next ah khan kan kal lai. Mah khikhi an tikhur a cung a um dan cu nan theihthiam lai. Lungzarh ṭum hmun a si. Mah khin tu hin cement tlak in kan siam cang le khinak khin cun tu cun a ṭha deuh. Cun next ah kan kal lai. Mah khi an in pumnak a si. Atu cun an pumnak zong khi inn thar cu kan tuah cang le a cung kha chan pe in a um cang. Next ah mah khi Thingkah khua si. Thingkah khua Thingkah khua hi min pahnih a ngei. Thingkah ti kha an khua hmasa cun kawn an umnak kha banhla kawn a um le banhla kawn ti min kha an kaltak. Anmah nih khua cun thingkah kha an tlaih. Cun refugee pawl nih hin kei nih hi banhla kawn kan si an ti. Tikhin an inn khi nan hmuh bang khi si i a cung hna khi thlenpiak a herh ngai. Tin ti har ngai an umnak khi mah khi khi ti an hmuhnak ding ah hin pipe in an lak le mah khin ngaleng Matupi lei deuh khan tam. A next ah kan kai lai. Mah hi family pakhat umnak inn si i Saikah hmun si. Next ah kan kai lai. Oh, khi khi Saikah khua a tambik an umnak inn a si i atu cun mah zong khi chanpheu kha kan tuahpiak cang. Mah hin asinain a hmasa bik ah kan hmuh bang family pakhat umnak kha chungkhar 40 hi chan chanpeu silo silpulin inn ah khan um men la um rih. Anmah ni kha Saikah khua si. Cun Saikah ṭhiamṭhiam kha si. Mah hi Paithar camp Paithar ah hin camp hnih a um le camp khat kha cu a manthlak ka ngei lo. Tin an inn kha cozah nih tourist ca i inn a tuahmi kha si. An inn a ṭha anmah nih cu. Anmah nih hi kan hmuh bang khi si tikhin a chunglei si i next ah khan kai lai. Next ah khan Oh, mah khi an inn an kem an dihlak ah kan hmuh khawh dan a si. Ti a um dan cu ti khi si rih. A chung zong kha nan theihthiam lai. A inn chung khi thleng a herh. Mah kha paithar kem ṭhiamṭhiam kha si. Cun next ah kan kai lai. Mah khi runkual kem a si i kan va kal ah khan phun thum an um. An holh kha ai khat lo in chawn kho lo. Phun thum khan. Sinain ṭha te cun an um ve tho ti kha si. Cun an inn cung hna zong khi anmah nih zong khi cun an khua khin inn hlang in tampi an um. Mah khi a chung an inn chung Khua an sak dan cu nan theihthiam lai. AC tang i um nen cun ai dang deuh mu. Cun next ah kan kai lai. Mah zong kha chung an rawl siam dan cu nan theih lai mu. Bel hna thleng an neih dan cu nan theih lai. Next ah kan kai lai. Mah khi khi Lawngtlai College sang a si i concrete building khi cozah nih inn a tuah a kaltakmi a si. Refugee caah ti khin kan hman i a bul ah khan silpaulin inn zong kha kan tuah i ta khin Matu lei deuh Lawngtlai ah khin Matupi lei khin tam ngaleng ti le Matupui lei maw Thantlang mi le kika midang zong cun um ve tho nain ten inn hlang kha an tam le kem ah hin anmah nih Matupi lei thok i ralzam khan tam deuh. A next kan kai lai. Mah hihi inn chung kha si, concrete chung kha. Next. Mah khi trade center kan ti le cozah nih inn nganpi a tuahmi um an hman rih lo. Mah cun refugee pawl kha kan chiah. Mi 260 an um. Cun inn hlang a chuak pawl an um. Cun a kiang a pawng ah khan silpulin inn zong kha an sak le mah cun an um ve. Ka hung rat ka deuh te hi rawl cafang kan ngei lo an ti le an rawl kan va peknak si i mah hin siangngakchia an tam. Cheukhat kha cozah sianginn ah an kal. Cheukhat khi anmah nih hmun ah khin tang nga tiang kha whiteboard kan cawkpiak i ca bu kha kan cawkpiak i tikhin sayama zong an um, a cawntertu kha an um ve le tikhan mah khin Kawl holh in ca an cawng. Cun Tu an herhmi cu an sayama pawl kha an teacher hna kha bawm an herh ve ngai. An pawcawmnak ding kha kuli khan ṭuan kho lo, ngakchia zong kha cawnter an herh ve tiang khan khua an sak i cun ne kan zeilo hi. Mah khikhi ti kan lak kan lakpiakmi an si i tu kan zohmi trade center a ummi caah khan an tikhur hi ruahsur tikah khan a nawi tuk le sinain Pu Chum Awi te Khrihfabu nih khan in an nu bu thlacam pawl khan in kan tuahpiak lai an ti. Mah khi si cu zeilo mi 18 an phan, zeihmanh an ngei lo i puan zong an ngei lo, rawl chum ding zong an ngei lo an ti le an rak kan report le an va kal i kan va pek. Anmah nih lakah khan COVID positive kha mi pasarih an um. Tikhan keimah nih nih khan zanpuan kha kan va pek. Annih nih khan COVID kha an kan pek ve. Mah thawk COVID le zanpuan kha kan in thleng. Mai hi Thingkah khua a si. Thingkah an rawl kan va pekmi a si. Mah khi Bawinu va kam a ummi an si i Paletwa lei mi an si khumi hna refugee lawngte an si khi anmah nih inn khi inn ṭha kha tuah hmanh si lo le sinain tikhian khuan sa ai an khua hi a khua taktak cu a piah deuh khin an um. Anmah nih hi tikhin ralzaam pawl kha khua an sa i mah hi cu rawl einak kan lak sawsawh a si. Kan edit hman lo le next ah kan kai lai. Mah khi innchung kha si kan pu khi a zaw. Ai tikhin inn ah a um. Next ah kan kai lai. Mah khi kan zung, kan office a si ve. Next ah khan khi khi kan sizung a si i next ah khan mah khi nan theihmi an um ka zumh. Nu khi Dr. Bawi Chin Ṭial a si i pa angki an nak maw mah khi an pa a si. A thli tein kan sizung ah khin kan ṭuanter. Cozah nih an siang lo ruangah khan mu a ṭangkai ngai, a ṭhahnem ngai. Holh Lai holh thiam lo mi an tam tuk cu ralzaam mi hi Kawl holh a chon ngai. Mah kha amah hi fel zong a fel, a thiam zong a thiam. Cun ralzaam pawl an si zongah ralzaam lo deuh a zawmi Lawngtlai ah zohkhenh ding ah hongmi popo ca zong khin ṭha fel ngai. Cun an kan hnung i inn a kulh khin an hmu te mah khi motor a si. Kan zoh lai next ah. Mah hi cu pastor Methodist pastor a si i a min kha ka philh le kei sizung thawk i ka chuah kar khat hnu ah khan a hong ra ve. Amah hi a zawtnak kha fak ngai le an kan chim. Pastor an rak phurh i a dirhmun hi ṭhalo le holh zong kan thiam lo hong zoh an ti le ka va kal i Methodist pastor a si i mah kha positive COVID positive kha si a lung a cuap lei ṭhat lo ruangah khan a hnu deuh ah mah khi cu a din ti kha si a thi poi ngai. Cun a next ah khan mah khi nichin ah kan chimmi kan hnung a kulh deuh chung kha si CNA army an si. Mi pa pahnih an um. An ral an in kahnak ah khan mah hi an hliam kha a fak tuk khika zohkhenh awk a si lo. Cun Lawngtlai an rak phurh i kan doctor hna kha Bawi Cin Ṭial te hna nih khan an zoh i X-ray an tuah i ti khan mah hi cu ortho specialist nih an tuah lo ahcun kan ti kho lon ti le a herh ning an herhmi nge first aid hna phunphun khan ti hnu Aizawl ah an kal ti kha si. Cun next ah khan mah khi ralzaam dam lo a zawmi an si. Kan sizung ah um. Next ah khan kan kal zel lai. Mah khi cu ha doctor dental chair kan a thar kan cawkmi kan bun lio si khi. Mah zong khi ka hung kan May thla March thla hrawng kha si lai. Endoscope khawl set thar kan cawk an fitting lai lio si. Next ah khan mah khi khi atu le tu kan herhmi a si i tikhin a copy kha kan chiah lai le bom kan sizung caah zeimaw thil kan ti lai kan bawm lai nan ti ahcun nan zoh ṭhan lai le ti cun in cuti si lo cun kan chim ahcun tu khi dar thum a si cang dar thum le minute li kha vial kha si phot se a zei si zongah kan unau hna ralzam hna khin phunphun in bawm an herh ti kha nan theih sa nan theihmi kha si tho le i khan. an um ning cu nan theihthiam lai. Tuhin tlawmpal biathiang Pathian biathiang kha kan relnak thawk kha kan chim lai i Pathian nih tinmi a ngeihnak hi US ah hin hung rat hi ka duh lem lo, ka zuam lo. Kan unau hna, kan hotu hna nih khan Pu Zawnte nan hung ve lai US ah an ti an kan duhsak tuk. Asinain US ah hin rian ka ngeih hi ka theih lo. Rian ka ngei lo ka ruahnak ah cun. An kan duhsaknak kha ah ka duh lo van ti kha cu rem lo cu. Ah ka hong lai ka ti. Asinain ka ruahnak taktak ah cun ka tim lem lo. Rian ka ngeih ka theih lo. A ruang cu pastor ṭha ṭha an um. Reverend Doctor PhD zong ti khan tampi nan ngei. Cun khuachak lei in evangelist ṭha ṭha an hong i thawngṭha an chim i cun ram ṭha ah ummi nan si i nan sinah hin thawngṭha zeimaw chim ding hi ka ngeih hi ka ngei lo. Cu ruangah cun hong rat hi ka duh lem lo si. Asinain Pathian nih tikhan an kan hruai i Pi Sui te te hna CBC USA hruaitu hna Lawngtlai in hong ra i meeting kan ngeih ah khan ICLS meeting kan ngeih tikah khan sawmnak ca kha an kan pek i mah khan cun kal taktak a herh a si ti kha cu ka ruahnak a um. Asinain hong rat kha cu ka duh ciah lo si. Ticun mi nih an kan sawm i buaipi lo kha cu a si lo le visa zong kan halh ve ti khan Pathian sinah thla ka cam i Pathian sinah thla ka camnak thawk i hika thawngṭha chim ding Pathian nih kan pekmi cu kan relmi kha si i pennak cu chuh nan si lai i thei ṭha tein a tlai dingmi phun kha pek an si lai ti hi a si. Mah hi thei pennak Kingdom of God Pathian nih a chuh dingmi phun cu kan theih i Judah phun an si. Mah hi Pathian nih Jesuh nih Farasi pawl le zeilo tlangbawi pawl he an in chawnnak a si. Ticun theipar a ṭha te a rah dingmi phun a ti hi Jentail mi te kan si ve. Mah kha Jentail mi phun lakah hin theipar ṭha te i a rah dingmi phun hi Pathian nih a hmanmi hi caan phunphun ah khan mi an um. Hlan lio ah khan Pathian nih Mirang pawl a hman. Kan theihnak ah cun United Kingdom leimi hna khi an hman i an Queen Victoria kha an hal i Queen Victoria kha nan ram hi zei ruangah dah hiti a ropui le ṭhawng nan ṭhawng nan rumnak hi zei ruangah dah ti an hal tikah khan Queen Victoria nih a chimnak cu Bible le Pathian ruang si ti kha si. Pathian a bochanmi an si i cu ruangah cun England Mirang pawl nih hi nihin tiang hin mirum miṭhawng an si. Cun US zong hi US Mirang pawl zong hi Pathian buaipimi an si i thawngṭha buaipimi vawlei hin missionary tam bik thlahtu ram a si i US ram zong hi cun nan paisa zong hi In God We Trust ti Pathian a bochanmi phun Pathian bochanmi ram an si ruangah khan Pathian mi a thimmi an si ruangah nihin tiang hin vulei hin ram rum le ram ṭhawng si. Ticun kan ruahnak ahcun US ram hi Mirang ram kan ti. Asinain tu cun US ram hi Mirang lawng si lo. Pathian nih kannih Chin Laimi ram zongah a kan pekmi a si. Khuaruahhar thil tak ngai pakhat cu nan ruahnak ahcun ralzaam bang deuh nan ruah mai thei. Zeimaw Myanmar harnak ruangah hika a rat deuh zong kha nan ruahnak si mai thei. A sinak zong a um lai. Asinain ralzaam nan si zongah zei ruangah dah a naih deuh Mizoram ah nan um lo, hika hmun ah nan um. Thiamnak fimnak nan cawn zong cawn ding nan si zongah a hnaih deuh ram ah um lo va hika ram hlat tak ah nan um. Thil hi a sining ṭha te kan zoh tikah cun Pathian nih tinmi a ngei ti hi a fiang in ka theih. Pathian nih hika hmun ah a hruaimi a chiahmi kan nihnak hi thil dang si loin thawngṭha kan chimnak ding. Thawngṭha kan chim khawh i thawngṭha ramdang ah phundang kan pek khawhnak caah cun kannih hi Pathian nih a ṭhawnter kan herh ve. Joseph kha a unau hna, a pa chungkhar hna kha kham an sinak caah khan a bawmh khawhnak caah Pathian nih Izipt ram ah khan hotu cem ah a ruat si kha, a chiah si kha. Joseph kha hotu cem ah khan Pathian nih a ruat lo ahcun a unau hna nu le a pa innchung hna kha a bawm kho la lo. A bawmh khawhnak caah khan Pathian nih Joseph kha hotu ah Izipt ram ah khan a chiah. Mah kha a sinak ding ah Joseph kha a kalnak a lam kha kan ruah ahcun a har ngai. Ticun Joseph nih a unaute sinah a chimmi kha, hika ram ah hin nanmah nih nih nan kan kalter lo, a kal a ka kalter tirtu a ka kaltertu hi Pathian a si. Nan kan zawrh ruangah khan sual i phaw hlah u, a ti. Luat kham nan sinak ca a si a ti. Atu hin hika hmun ah Pathian nih kannih Chin Laimi hna an kan hruainak hi paisa kan hmuh i a khua kan sak i an rawl kan ei i an inn le lo kan umnak i khit ka kan umnak i a nuam deuh a kan um lawng hi Pathian khuakhannak a si lo. Pathian khuakhannak cu hika US a rumnak le a ṭhawnnak hmang i vulei ah a pennak a karhnak dingah a hman ding a thimmi phun kan si ruang a si. Pathian nih a thimmi phun kan si ve hi a sunglawi tuk. Pathian nih a thimmi cu Joseph kan chim bantuk khan Joseph zong kha zeitin kan ti la dirhmun a ṭha bikmi a pek kha. Kannih zong hi vulei hin thawngṭha kan chim khawhnak caah dirhmun ṭha ah Pathian nih an kan chiah i ram ṭha a chiahmi kan si. A umtermi kan si. US ah US kan phannak ruang hi Pathian a si. Pathian nih Chinmi Laimi nih hi vulei a thawngṭha chim dingah an ka duh an kan duh ruang a si. Hika kan umnak ahcun kan puaisa zong zeitin a value a tlawm tuk. Thil kan ti khawh tlawm tuk. Khrihfabu ṭha kan si, zumtu ṭha kan si. Ticun mah cucu Pathian nih a theih i anmah nih hi US ah hin um man seh, US ah hin um seh, Khrihfabu ṭha tein an dir lai, zumtu ṭha an si, anmah nih hi vulei ah pennak, Pathian pennak thawngṭha a karhnak ah hmantlak an si lai a ti kha ruangah Pathian nih hika hmun ah chiahmi kan si. Kannih kan ruahnak ah cun kuli kan hna phunphun kan ṭuan i khika inn kan sa i kan nu le pa kan khua saknak kha kan ruahnak lawng deuh a si. Mission rian kan ṭuan zongah ramdang kan ruahnak a um lo. Myanmar ram ah Myanmar ram ah ti lawng si. Hika Mirang pawl zong hian kan thawng an chimnak ah cun Chinmi cu an selfish deuh. Anmah ram anmah nih phun lawng khi an ngaihtuah ti hi Mirang pawl nih an kan chim dan a si ve. Mah khakha Pathian nih hika hmun ah US ah an kan umternak ruang cu kan nu le pa hna kan khua zong kan serh lai kan bawm lai. Asinain Pathian nih a tinmi taktak cu vulei ah thawngṭha a karh i a pennak a kau chin chinnak ding ah khan Pathian nih kannih Chinmi hna hi zumh awk tlak ah kan ngai i hman ding in hika hmun ah hin a chiahmi kan si a umter ti a umtermi kha kan si ti hi kan ruahnak a um seh ti kha ka duhmi a si. Ticun mah rian sunglawi dirhmun ṭha Pathian nih an kan pekmi hi hmailei hin zeitin kan kalpi lai? Thawngṭha hi kan buaipi lai maw? Asilole kanmah nih hi kan in buaipi lai? Thawngṭha kan buaipi lo ahcun thawngṭha lo kan buaipi hrimhrim lai. Thawngṭha hi kan buaipi lai, Pathian nih an kan buaipi ve lai. Keimah cungcang thu tlawmpal ka chim lai, khi caan tlawm te khi ka lak rih lai. Ka fel ka ṭha cu ka ti lo, asinain Pathian hi ka duh ve tuk. Ah, ka theih dan dan ah Pathian rian ṭuanmi duhmi ka si. Ka khuasaknak ding zong hi ah, Pathian ah kan hngat le ticun Pathian nih ka chim duhmi cu introduction ah ka chim bantuk khan nupi cungcang thu zong kha si. Kei cu missionary rian ka ṭuan i pastor rian ka ṭuan i nu le va kong zong ka ngaihtuah lo Pathian rian kha fak pin ka ṭuan ka ti khawh tawk kan ka ṭuan ve top. Ticun Pathian ka buaipi cun Pathian nih a buai keimah zong kha an kan buaipi ti hi ka nupi neihnak thawk zong hi kei cu ka hngalh cu. Ka chim bantuk khan kan nu kha a min zong ka theih lo, an khua zong ka theih lo. A nu le pa zong nih va ngei ding khan an siang lo. Mah kha Pathian nih khua khan le a siang lo kha ti khan a voikhatnak ah palai kan va tirhnak ah cun an siang lo a si. An siang lo bu bu khan kan upa pakhat khan kan palai kha va kal ṭhan u. A pa nih a thimmi a si hi a ti. Kan nu kha ka pa nih a manthlak thawk i a thimmi a si cu. Mah kha an va kal i cuti si cun an ti le a u kha keimah ni lam khan a ṭang ve le ti khan kan in rem cho le. Atu hin keimah nih keimah lei ca kha ka ngaih ka ngaihtuah lo. Keimah tan khan ka ngaihtuah lo a Pathian tan phak ang tawk in rong ka bawl a ka mamawh hun ah nupui ṭha tak min pe mei ni. Voi ne hin Pathian tan Pathian hi buaipui la chanchin ṭha hi buaipui la Pathian in kan um dan tur hi min ngaihtuah i um dan tur cu Lalpa cungah hngat la amah cu ring la amah na ti vek ang. Psalm number 37 ah kan hmuh bang khan Pathian ah Pathian kan buaipi thawngṭha kan buaipi lai le amah nih kan umning kha a buaipi van lai. Kan khua kan ram buainak harsatnak zong khi Pathian nih a buaipi lai. Pathian nih a tifel lai ti kha si. Ticun nihin ah hin kan in cah duhmi cu Pathian nih a thimmi phun kan si i Pathian nih kan phun hmang i tinmi a ngeih cu vulei thawngṭha a karhnak le a ram a pennak a karhnak dingah a thimmi phun kan si i a thimmi phun kan si bantukin Pathian nih a ṭhawnnak hmang dingin hika ram rum le ram ṭha hian a chiahmi kan si. Cuti si cun Pathian rian hi fak piin ṭuan usih. Thawng. thawngṭha hi fak piin buaipi usih ti kha ni ah hin kan in cah duhmi a si. Pathian nih biathiang kan relmi le kan chimmi cu kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh.